Voilà, essaye en haut. En haut, encore. Gauche. Gauche. Allez. Et le dernier volet qu'on n'a pas encore utilisé là, c'est la sauvegarde des œuvres. Et là, il va falloir qu'on voit avec la personne de la mairie s'il y a des choses qu'il faut qu'on mette en sécurité, qu'on évacue, qu'on couvre. Enfin voilà, on en a tout ce volet là qui est présenté et ça va être un effort qu'on va devoir mener maintenant. D'accord? Donc je vais vous garder ici avec moi, juste à l'issue du point de situation et on va commencer à travailler sur ce sujet-là. Des échafaudages à l'extérieur.